Watèe neueu Pak Geuchik ka na peugah ôt PLKB cit na. Lakèe meu'ah Pak Geuchik. Hai meunoe meunyoe tapeugah keu ureueng laén bermasalah, kutakot ipoh lôn, man Geuchik ka hana mungken jak poh lôn. Contoh, contoh. Lakèe meu'ah. Bukai lé. Artinya meunoe, ureueng inong ka teumbon gara-gara geuôt PLK. Watèe ka teumbon meugabuk geuteuk. Meusibok teuk, akhirnya ka peureulèe beupijuet. Nya, watèe peureulèe beupijuet hana geutu'oh peugöt, meugeudownload teuk bak HP, geupeugöt teuk mata senam aerobik. Watèe malam ka keuh hana buet meupeugöt-peugöt teuk meunoe keudroe. Bot lé meunoe. Nyang khém raya nyan, nyan peungalaman. Ternyata Allah ka geuatô, tapi han tatong lagèe Allah atô. Ya, meunan ka, ho ka trok cerita. Hana tuho lé, pasti hana tuho. Nyang lôn keumeung peugah, Nabi pernah beukam. Neupeuteubiet darah. Di saat Nabi neubeukam, neupeuteubiet darah, keunoe neueu. Geucok darah Nabi neupeulôp lam saboh kaca, meunyoe basa tanyoe lam pluek. Neucok darah lagèe nyoe, ka lheueh neubeukam, neucok darah nyan neuhôi sidroe sahabat. "Wahai sahabat," "Nyoe ya Rasulullah, ka tulông cok darah nyoe kasom siat. Kajak keubah keudeh, bèk na ureueng kalon, meusidroe bèk na ureueng kalon kasom." "Gèt ya Rasulullah." Geucok ju darah nyan meugeuba plueng teuh lé ureueng nyan. Watèe geuneuk som meususah geuteuk. Geutakot meunyoe geusom hinoe na ureueng kalon, geusom hinoe na ureueng kalon, ho kusom, hana kutuho som. Teungoh geuba plueng-ba plueng nyan, meutingat geuteuk, Nabi pernah neupeugah, "Soe mantong darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah ureueng nyan, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Tingat ureueng nyoe, seudangkan nyoe bak jaroe lôn adalah darah Nabi. Andai kata darah nyoe lôn jieb, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn, dan lôn geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan hai mi meutuwah, meugeujieb teuk. Ya. Nyoe hana tapeugah cerita nyan, sampai seupôt, sampai singoh hana meujieb ie. Ha. Rupanya lheueh geujieb darah nyan, abéh geucok pluek geuboh. Geubeudôh geujak lom bak Nabi. Nabi geutanyong, "Ka lheueh neusom darah nyan?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureueng kalon?" "Meusidroe hana soe kalon." "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." "Meukiban cara keu neusom lam pruet droeneuh?" "Lôn jieb, ya Rasulullah." "Keupeue neujieb?" "Teuingat lôn droeneuh peugah, ya Rasulullah, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureueng, ureueng nyan geupeuhareuem tuboh daripada apui nuraka. Maka lôn jieb, ya Rasulullah." "Meukiban?" "Hai peue kiban?" "Mulai saat nyoe detik nyoe, gata neupeuhareuem tuboh lé Allah daripada apui nuraka." Masya Allah. Ya, darah Nabi mulia. Bunoe lôn cerita keu silop. Keunan silop swallow bunoe. Nyoe silop-silop kucerita malam nyoe. Nabi Musa, nyang na itu bak silop na cerita Nabi. Nabi Allah Musa hai mi meutuwah bak saboh watèe neuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Na teumpat Palestina? Hana, meunyoe rak Juli wét uneun keunan. Nabi Musa neuneuk tamong dalam saboh masjid nyang namanya Baitul Maqdis. Ha. Watèe neuneuk tamong nyan Nabi Musa na silop bak gaki. Nabi Musa na silop bak gaki. Neubeuet gaki neuneuk tamong lam masjid, rupanya hana neusut silop. Allah neukheun, karena Nabi Allah Musa bisa berbicara langsung, berdialog, berkomunikasi dengan Allah secara langsung. Jeuet peugah haba ngon Allah, tapi han deuh kalon Allah. Ya, maka na tameurunoe tanyoe bak tauhid, watèe tameurunoe wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis, na nyang dalil jih, "Wa kallamallahu Musa takli," dalil qidam. Lawang kaca kuan tu. Dalil kalam. Oke, jadi aku nak mempengen nama lain. Dalil kalam, Allah neupeugah haba ngon Nabi Musa. Di saat Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, beliau ada sendalnya, Bu. Allah neukheun, "Musa, ya, ya Allah, buka sendalmu. Copot sendalmu. Bèk su silop, bèk peutamong silop lam masjid. Leubeh mulia masjid dengan sendalmu." Meubruh su silop. Maka hana ureueng peutamong silop lam masjid. Mula-mula sah hana soe peutamong silop. Ci tes malam nyoe peutamong silop lam meulasah. Nyoe u luwa meulasah iglawa lewat nyoe. Kan iglawa silop, meusigoe ngon ureuëng sôk iglawa. Adak meuglawa silop laén masalah. Nyoe ureuëng-ureuëng sôk keudeh lam blang iti. Ya kan? Maka lebih mulia masjid daripada sendalmu. Pruh geusôk silop. Itu Nabi Musa. Tapi Nabi tanyoe Nabi Muhammad, dikala Isra dan Mi'raj, beliau naik ke laut iron. Ah, iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Geuék u langét. Watée Nabi Muhammad neuék u langét, hai, soe mulia langét ngon bumoe? 10 goe mulia langét. Pakon mulia langét? Seluruh kemaksiatan, maksiat na lam bumoe, tapi tidak ada di la. Inoe meunasah dayah, nyoe lakée meuah contoh, peue nyang hana maksiat. Hana bék na peugah meunan Teungku. Ureuëng tinggai seumayang hana meunasah dayah. Dosa paling rayeuk na meunasah dayah. Na reuncana lawan lom? Alheuh nyan ureuëng tinggai puasa na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng hana boh jakeuet na di meunasah dayah, dosa. Ureuëng seuôt lakoe keureutam-keureutum, dum meunasah pan meunasah dayah. Dosa rayeuk. Ureuëng nyang durhaka ngon ureuëng chik na di meunasah dayah. Nyang seumeungeut na, meuzina na. Nyoe nyang ka jeuet masalah. Kutakot ipoh keu. Geuseuôt lé Pak Geuchik, nyan bék na peugah-peugah Teungku meunasah dayah. Hi meunasah dayah ubé teuingat lôn, lôn ka dua boh periode kuduek keu Geuchik Teungku, hantom peureunah hi meuzina lam meunasah dayah. Hai Pak Geuchik meutuwah neudeungoe ata lôn peugah. Sidroe ureuëng geupeunikah aneuëk, hana geuhnyan nyang wali nyoe hana sah geuhnyan jeuet keu wali. Wali tinggai seumayang, pasék. Wali tinggai puasa, pasék. Wali hana boh jakeuet, pasék. Geuhnyan kana hareuta cukôp le hana geujak u haji, pasék. Geupeunikah aneuëk, wali pasék. Hana sah nikah. Di saát hana sah nikah, peue geubôh nan? Zina nyang keu nyan lôn peugah hai Pak Geuchik. Bék na reuncana apoh keu malam nyoe. Maka nyoe peunteng tadeungoe dakwah beuhabéh nyoe masalah. Ha, kan? Meunyoe nyan alasan lôn peugah na peue hana? Na, meunyoe meunan na maksiat nyang paleng rayeuk di gampông tanyoe. Rata gampông na. Meunyoe meunan, agen sabu-sabu na di bumoe, agen ganja na di bumoe, agen chip na daerah tanyoe. Sekitar petai kan aku dah puas. Sekitar. Sekitar kan aku dah nyan. Ka? Ilôn na muphom petai. Ka, adak meutak kira muphom bupanyang keuneuk peugah nyan. Hana kudoe. Hantom ku tanyong, kutanyong-tanyong na kiban na tanyong, peugah meunan-meunan meunan hana kudoe aku. Ya. Sini eu bak HP lôn, hana teupeu na bak HP lôn. Nyang na nyang keu nyan sagai, nyang na ji SMS sagai, na WA sagai, laén hana kudoe lôn. Ka, hana that meupeureumeun. Maka droeneuh watée telepon lôn sering hana lôn cok. Ya, kon hana lôn cok. Kadang-kadang na SMS hana lôn balah, kon hana lôn balah, tulisan hana göt. Ka? Ah, ho ka trok cerita. Meunyoe meunan di bumoe nyoe peunoh deungon maksiat. Ureuëng buka aurat di bumoe nyoe, tapi di langét hana Teungku. Hana di langét. Na tom pernah neudeungoe sidroe polisi nyoe na awak Polres pat sidroe. Ha kan? Na awak Polres syara lôn. Ha, tak nyoe na geupeugah bak lôn, meunyoe neujak-jak keudeh u Takengon Teungku neupiôh bak Kapolres Takengon. Bak Kapolres yue piôh droe ku. Iro ku meunan até ku tanyong. Rupanya geupeugah lagée nyan, meunyoe neupiôh keudeh Teungku lôn neubri hadiah keu droeneuh, masya Allah. Mayo kucik keu droe ku, meunyoe ibi beudé jeuet nyang gura ijok aneuëk itok. Buka, ureuëng gampông droeneuh inoe, ureuëng gampông droeneuh. Rupanya gobnyan fan cit geupeugah keu lôn. Ka, neudeungoe lôn peugah. Na top. Kutai. Hai, sini deungoe lôn peugah. Meunyoe meunan ubena maksiat na di bumoe, tapi tidak ada di la, na tom neudeungoe ipeugah lé awak Kapolres, oh mak. Kemarin agen sabu-sabu itu 150 kilo dia bawa lari, tapi lolos. Kenapa lolos? Naik ke langit. Nah, hana. Meunyoe meunan di langét hana maksiat. Kenapa? Karena penduduk langit itu yang ada adalah malaikat. Penduduk langit itu para nabi. Maka watée neu Isra dan Mi'raj Nabi geutanyoe, neumeureumpok Nabi Adam, neumeureumpok Nabi Isa, neumeureumpok Nabi Idris, neumeureumpok Nabi Musa, neumeureumpok Nabi Harun, neumeureumpok Nabi Yusuf, neumeureumpok Nabi Ibrahim pada langit yang ketujuh. Maka penduduk langit itu adalah makhluk-makhluk la ya'sunallah. Mereka tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Nyan makhluk mulia. Maka Nabi tanyoe neuék neu-Isra dan Mi'raj ngon silop. Ha, nyan kan permasalahan jih silop. Neuék Nabi ngon silop, langét keusa, langét keudua, langét keulhèe, langét keupeuet, langét keulimong, meuteuntèe bak langét keunam sampai troh bak langét ketujuh. Di langit yang ketujuh ada yang namanya Aras. Aras itu tempat yang paling mulia di langit. Di Aras itu ada kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada sebatang pohon kayu yang melebihi besarnya daripada dunia ini 100.000 kali. Leubeh raya bak kayèe nyan. Dinamakan dengan Sidratul Muntaha. Indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Watèe Nabi neuék dari langét ketujoh nyan sampai neuék dari Sidratul Muntaha nyan hingga berjumpa dengan Allah di mana kita tidak tahu lagi, tidak ada alam lagi nyang hana teudupat lé geutanyoe. Kon bak langét ketujoh meureumpok. Ya, meunan. Hadirin yang berbahagia, di saat Nabi tanyoe trok bak Aras nyan, karena Aras tempat yang mulia, di sana berkumpulnya triliunan malaikat muqarrabun, malaikat yang dekat dengan Allah, yang selalu memuji Allah. Watèe trok bak Aras nyan, Nabi tanyoe geusuet silop. Beliau buka sendalnya. Teungoh neusuet-suet silop, Allah neukheun bak Nabi tanyoe, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bèk suet silop, Muhammad. Han geubi suet silop. Beda ngon Nabi Musa, buka sendalmu. Tapi Muhammad, jangan buka sendalmu. Leubeh mulia tayub tapak gaki gata daripada Aras. Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya. Andai kata bukan karena engkau ya Muhammad, tidak akan pernah ada Aras, kursi, loh dan kalam. Meusapeue hana kupeugöt meunyoe kon karena gata Muhammad. Injak Aras itu dengan sendalmu. Gilho Aras nyan ngon silop gata Muhammad. Geuék Nabi ngon silop ateueh Aras. Sangkira hana Rasul Mustafa keubiet han geupeuna alam semesta. Sangkira hana Tuhan neupeuna sidroe Nabi Mustafa. Aras ngon kurusi hana dum sigala, langét deungon bumoe geutanyoe pih hana. Meunyoe meunan andai kata Nabi Muhammad hana neupeugöt, meugeutanyoe tan aras-aras kursi pih han. Maka geukheun lé Allah, gilho ngon silop gata. Nabi tanyoe neuék ateueh aras ngon si, na tom neueu silop Nabi? Yang punya HP boleh buka sebentar, waktunya singkat, tulis di Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, hana HP ku Teungku, hawa keuneuk eu silop, kamoe ka tuha, hana meu-oh, hai Teungku, ata nyan neukalon bak ulée ureuëng agam. Nyang na sôk tupi, nyang model Sirul Mubtadin. Akan na tupi putéh-putéh, na gamba meunyoe Sirul Mubtadin nyang ijo, i ateueh na tulésan meunoe. Watée taeu peureuséh lagée pintoe geureubang meuseujid nyan. Ya, meunan tincu, meunan lagée gumba. Itu replika gambar silop Nabi Muhammad. Geupeuduek teuh bak ulée, i ateueh bak tupi. Keupeue tapeuduek bak ulée? Ternyata aras itu maknanya tempat yang tinggi. Meunyoe meunan aras bak manusia, ra'sun kepala, aras tempat yang paling tinggi, yang paling manyang bak tanyoe ulée, maka tapeuduek bak ulée, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Maksud lôn ulée teuôt, bék salah. Nyan, begitu mulia silop Nabi Muhammad. Itanyong lé ureuëng jeuet khauri mulod. Meunyoe dubnan lôn peugah watée itanyong jeuet khauri mulod, apa nyan hana trok sinyal bagian. Nyan hana siaran parabola bagian. Meunyoe dubnan tapeugah cerita, payah tatamah khauri lam gampông. Khauri peue? Memperingati silop Nabi Muhammad. Begitu mulia Nabi nyoe. Man peue lom mulia Nabi Teungku? Mulia Nabi Muhammad trok bak nan mulia. Nan mulia. Soe boh nan Nabi? Allah boh. Muhammad Allah boh. Meunyoe meunan nan Nabi mulia. Dubna mulia nan Nabi. Allah neumeujanji dalam saboh hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar. Demi keumuliaan Lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian Lôn, la u'adzib, Aku tidak pernah mengazab, man tusamma bi ismika, ureuëng nyang boh nan lagée nan gata, hai Muhammad, binnar, dalam nuraka. Ureuëng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuazeueb lam nuraka. Droeneuh mi eu, hai, droeneuh ureuëng inong cit deungoe, droeneuh akan na aneuëk singoh. Pasti na aneuëk meunyoe na lakoe neuh. Sabab hana tatuoh meunyoe tapeugah na lakoe uroe nyoe, sabab na ureuëng inong nyang hana lakoe pih bisa cit na aneuëk, lakoe cangkok simalam. Ka? Droeneuh nyang na aneuëk, meunyoe neumeukawen singoh na aneuëk, droeneuh nyang ramé-ramé aneuëk, watée na aneuëk nyang agam, neuboh nan saboh lam kawan Muhammad. Keupeue? Keu beureukat dalam rumoh tanyoe beuna nan nama Nabi. Ya, lé. Tanyoe di saát diejek nan Nabi tanyoe ipat di Peurancih, beungéh ureuëng trok u meunasah dayah, ie Aqua han tajieb lé. Ya kan? Beungéh teuh keu ie Aqua sampai malam nyoe, ya, ibeuet ie nyoe keu lôn. Tapi na kua cit ujong. Ai ni kua. Rupanya Siti Aini jih kua daerah nyoe. Daerah lôn leuk sagai kua. Ka, tanyoe watée diejek nan Nabi Muhammad beungéh teuh, hideh diejek. Nyang aneh, geutanyoe na i meunasah dayah teungoh taejek Nabi. Eh, hana teungku, ci neudeungoe. Kiban han taejek Nabi. Nabi tanyoe neuba syariat Islam. Syariat Islam dalam peurintah dalam agama Nabi seumayang. Seumayang soe ba? Soe ba? Nabi Muhammad. Dum ureuëng geutinggai seumayang, kon teungoh geuejek Nabi? Ha, tanyoe nyang na deuh ata nyang jih nyang ubé ôk, nyang ubé raya hana deuh. Ya, alheuh nyan puasa, syariat Nabi tanyoe. Dum ureuëng tinggai puasa, hana geupuasa, sedang mengejek Nabi Muhammad. Iazan di meulasah beutalu-talu, ureuëng azan kôb lagak su. Hayya 'alas shalah. Teungoh hai tanyoe seumayang, tapi ureuëng teuhah keudè, ureuëng dum bak keudè, lalée geunonton TV. Apakah bukan kita sedang mengejek Nabi Muhammad? Ci teungku pike. Ureuëng inong nyang geubuka aurat, apakah mereka bukan sedang mengejek Nabi Muhammad? Syariat Nabi Muhammad geutôb aurat, tapi dia dibuka aurat. Ternyata sedang mengejek Nabi. Awak meujudi geutham lé Nabi, tapi awaknyan sari meujudi uroe nyoe, judi online dan sebagainya. Mereka juga sedang mengejek Nabi. Ya. Tanyoe nyang ubeuet deuh, nyang raya hana deuh bak tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, tanyoe ci neueu uroe nyoe contoh trok bak nan Nabi taejek. Hideh di Peurancih ipeugah gamba karton Nabi Muhammad beungéh teuh. I rumoh tanyoe, aneuëk tanyoe ejek Nabi takhém keudroe teuh. Ék na teungku ejek Nabi, ci neueu pakon hana. Taboh nan aneuëk nan Muhammad. Sidroe ureuëng geuboh nan aneuëk, aneuëk miet nan Muhammad. Pakon geuboh nan Muhammad? Karena geuseutôt nan Nabi Muhammad, artinya tacok nan Nabi taboh bak jih, teungoh tapeumulia Nabi Muhammad. Tapi diejek lé ngon jih, Muhammad bheng toh geunteut geujeuet kaméng. Takhém. Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ha, ni, peureuman tapeugah nyan, neukhém droeneuh. Pakon? Sebab diejek nan Nabi Muhammad. Ya. Tanyoe lagée nyan, ku sifeuet tanyoe. Tanyoe, meunyoe ata gob han taejek, tapi ata droe keudroe teuh taejek. Contoh nyang paleng toe, lagu teungku. Lagu gob han taejek. Iteubiet lagu macam-macam. Meusi viral Ayu Ting Ting jameun ngon lagu Kemana, Kemana, Kemana. Nyang kemana, kemana bahasa Aceh kiban? Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana kan? Artinya kita tidak mengejek. Iteubiet dudoe lagu Ayu Ting Ting, sambalado, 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 bahasa gob, bahasa meunasah dayah puta sambal. Belacan. Kan belacan? Na tom takheun tanyoe atau sambai, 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 atau belacan, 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 na takheun? Hana, han taejek sebab ata gob. Tapi meunyoe lagu droe teuh pasti taejek. Ci neueu beuh, lagu yang pernah viral di tahun 60-an. Galom na HP ka viral lagu nyoe, mandum ureuëng lôn tuan rasa di Aceh, trok bak ureuëng syik tanyoe, meusi lôn kheun lagu nyoe, Teungku Imum galak. Hai meunyoe Teungku Imum ngon geuchik galak geuh ureuëng laén, beuralom galak. Aci neudeungoe lagu nyoe beuh, teuma su lôn hana lagak, biasalah ka tiep-tiep malam panai lagak lom. Nah kan? Ci neudeungoe lagu lôn kheun lagu jameun nyang pernah viral. Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh-teuleubeh indah lagoina, putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Ini. Jadi putéh kuneng meujampu mirah ék gajah, meukan gajah ma jipeulara. Aneuk miet nyoe, nyoe pane aneuk miet, aneuk miet meunasah dayah peue aneuk miet gampông lôn? Aneuk miet meunasah dayah, artinya kon aneuk miet lôn bai gampông lôn yue kan? Neu-eu artinya lagu Aceh memang diejek. Makanya keuh, pakon lôn tuan lôn yue sampoh atai teupeugét-peugét bak YouTube atai lôn tuan. Nyan meunan, sebab uroe nyoe menjadi ejekan. Dakwah diejek. Dakwah ejek. Cit Teungku kalon bak Facebook uroe nyoe le that pendakwah dijadikan TikTok. Ya kan? Abdul Somad ipeugah keu TikTok. Das'at Latif ipeugah keu TikTok. Lôn tuan, lôn kalon nam padum boh ikirém-kirém lé ureuëng bak lôn. Teungku droeneuh ka ipeugah keu TikTok. Na ureuëng inong kôb lagak, ureuëng inong aneuk inong nyang tari di atah ipeugah lôn keu TikTok. Alah galak keu lôn, oh. Alah memang teungoh diejek lôn, wallahu alam. Nyan kalon. Ipeugah keu TikTok, iejek. Dakwah lagée nyan. Dakwah gob na pernah taejek teuh? Hana. Meusti dakwah bak TV, dum pendakwah bak TV, uroe nyoe peulawak-peulawak tukang dakwah bak TV kan? Ha kan? Contoh cinta meusti kan na soe jih jameun, si Komar nyang dakwah nyang peulawak nyang dakwah. Uroe nyoe cit bak TV ban beungoh neubuka TV, plak neubuka TV na bak Trans 7. Na dakwah watée beungoh meunoe ustaz jih kan. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Nyang meunyoe pendakwah gob, gob macam dakwah, hana soe ejek. Tapi di saat dakwah Aceh pasti taejek. Pluk ipeuék bak YouTube, sya, ituléh lé ureuëng suka, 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 suka macam tu. Mantap Teungku. Alhamdulillah Teungku beusehat droen Teungku. Amin ya Allah. Rupanya siap tuléh Teungku nyang gadoh peugét lawak. Tuléh Teungku gadoh peugét lawak. Padahai lagée lôn peugah bunoe kan ka iéleumé lôn peugah dum kan. Ha, lagée cerita bunoe kelebihan Nabi. Ah, nyak hana teupeue jih. Ipeugah Teungku nyang gadoh peugét lawak. Padahai trok bak ma jih galak jih keu dakwah kèe. Nyang abéh lom, nyang gura lom, ituléh nan Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipeugah nyan, nyang ituléh nyan. Teungku nyan pané, Teungku mita péng 1 juta. Ipike 1 juta jok, padahai leubeh. Ha. Nyang gura di ureuëng po YouTube hana peugah sapeue. Hana, ureuëng laén hana komen sapeue. Dak meudeh kon tatanyong bak jih kah pat rumoh, pat gampông, kamoe meurumpok ngon kamoe, neuk teupat masalah. Kajak bak Teungku Wahid, ci kaba kitab-kitab, kajak kah ka berdebat ngon nyan. Ci dit na hebat kah, bèk ka peugah nyang keu. Keumeunan na meudeh, tapi hana soe peugah. Seungab, yo po YouTube, bi seungab, pakon, iji meunyoe nyan ipeugah masalah, yo YouTube jih, yo péng jih, jih. Ha, ni. Ha, maka di saat maka nyoe keuh penyebab lôn yue sampoh ata-ata nyang nyan. Nya, meunan. Jadi ka jeulaih masalah. Bèk neupike pakon Teungku hanjeuet share dakwah, hanjeuet tabagi dakwah, hanjeuet tabagi kon. Nya, nyoe ka lôn peugah bak dakwah lawét nyoe ata nyoe. Nya. Uroe nyoe meunyoe droeneuh neuneuk share dakwah, peue salah neumita lumbôi lôn, neutelepon, "Teungku, assalamualaikum Teungku." "Waalaikumsalam." "Teungku, lôn Teungku na dakwah droeneuh nyang lôn reukam lé droen. Lôn keumeung peuék Teungku, jeuet Teungku dan sebagainya, meurumpok ngon lôn." Ya, Teungku. "Oh, ha ék kumeurumpok," neutelepon dan sebagainya, "Nyoe dakwah nyoe Teungku." Ya, meunan. Puta taboh keu judul dakwah Teungku. Ya, neuboh judul dakwah beugöt. Beugöt, meusti lagèe malam nyoe puta judul dakwah, memperingati Maulid Nabi. Atau oh ka lheueh na Teungku, neubalek bacut, meunyoe hana tu'oh neutanyong bak lôn, Nabi Muhammad sebagai suri tauladan. Oh ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai uswatun hasanah. Ka lheueh Teungku, Nabi Muhammad sebagai figur dalam kehidupan. Tajai judul tapeugöt, tapeugöt, taedit beugöt. Tapi kan, watèe ituléh bak YouTube cit Teungku baca, nyan mandum awak peuék nyan ituléh dakwah Teungku Wahid sakét pruet takhém. Ma keuh. Nya kan? Nya ituléh kan? Ah, teungoh tacerita na tapeugah kisah na saboh cerita, roh tapeugah lonte-lonte Medan, ituléh judul dakwah lonte Medan. Itu penghinaan. Salah-salah kutuntut abéh ni. Kutuntut kèe nyoe ka pala aku. Nyoe ka lom pala aku. Ya. Lôn ramé ngon Teungku, peulisi-peulisi ngon, ipak awak Kapolres tanyoe, Kapolres Bener Meriah ka meungon ngon lôn saboh. Kulapor bak jih untuk phon. Meusti lôn jak bak Kapolres Bireuen, nyan lôn pernah lôn dakwah bak Kapolres Bireuen, eh. Bak Kapolres Bireuen pernah lôn tuan dakwah jameun. Cinta nyang nyoe beungoh lôn dakwah inan. Ya, alèh nyan peulisi-peulisi ramé ngon keu lôn. Saudara aku ramé ngon peulisi. Abéh nyoe. Nyoe. Ya, maka lôn nyan, maka nyoe nyang teungoh lôn peugah nyoe keu gét. Makanya hadirin yang berbahagia, hanjeuet meunan, itu pelecehan. Beurangkasoe, kon lôn mantong, dak ureueng laén hanjeuet lagèe nyan. Bèk boh judul dakwah mengejek. Dakwah bak YouTube kan hanya nyang ibaca lé ureueng Bireuen, tapi trok u ho luwa nanggroe. Baroe lôn balhi telepon di ureueng di Australia telepon lôn. Nyoe hana mayang nunggu. Na leumboi-leumboi empat bak lôn, lôn itelepon lé awak Australia, ya, sampai lôn peugah, "Ineuk jok seudeukah keu lôn." Lôn peugah, "Kon lôn tulak seudeukah droeneuh, yue meudoa bak lôn." Ya, lôn peugah lôn kon lôn tulak seudeukah droeneuh, tapi lôn teungoh lôn peugöt masjid lôn peugah. Nyan, masjid lôn neubantu lôn peugah. Insya Allah Teungku neukirém nomor rekening keunoe Teungku. Nyan, lôn peugah jeuet lôn woe nyoe lôn foto gamba masjid teungoh lôn peugöt masjid di gampông. Enteuk lôn kirém bak droeneuh. Insya Allah. Sampai bunoe mantong geutanyoe hana neukirém-kirém nomor rekening lom. Lôn malam nyoe dakwah di Bireuen lôn peugah. Insya Allah teuh lôn woe lôn kirém. Gét, gét Teungku. Ha, di Australia Teungku, di Australia. Pernah dari Korea kirém péng keu lôn. Kon keu lôn lôn lakèe, nyan Teungku keu masjid. Keu masjid lôn lakèe. Dari Korea. Mantong ureueng nyan, ureueng daerah droeneuh Teungku Empat Matang, Lumpang Dua, jalan keudeh jak u Jangka. Daerah ipeugöt-peugöt ban, iplah-plah ban nyang peue simpang karét kheun. Ah, daerah nyan, gobnyan di Korea. Watèe geutelepon lôn dari Korea jameun, lôn tanyong bak gobnyan, pat tinggai neuh, di Korea Teungku. Sampai lôn mayang gobnyan, di Krueng Raya daerah teuh tinggai. Belum, belum, belum. Beutôi kan nyan kon, Teungku, memang di Korea, Teungku. Sampai lôn peugah, "Oh, malaikat maaf, kamoe na istilah inoe pat di Jenewa, Jeunieb," lôn peugah. Ha, hai di Palembang, di Palembang bah kan? Ha, di Bangladesh, nyang Bangladesh bah. Ha, na istilah lagèe nyan kan? Ya, lôn peugah lakèe maaf. Sampai geukirém péng keu lôn watèe nyan. Teungku neukirém nomor rekening, droeneuh teungoh neupeugöt masjid nyoe. Neukirém nomor rekening, lôn kirém seumén keunan. Teungku bloe seumén meudua boh sak geupeugah kan. Padahai pane dua boh sak. Nyan, geukirém péng dari Korea, keunoe bak gampông lôn kirém. Masya Allah. Nyan, maka le ngon lôn. Ada meuyan, bak Kapolda na ngon lôn. Mubuet laju bak YouTube, kapreh keu. Ka teumeung lôb lam peunjara teuh keu. Nah, teuma nyoe mantong gak kai ku. Ka? Ha. Yang meunan hadirin yang berbahagia, kembali kepada permasalahan Nabi bunoe. Nan Nabi kop lagak. Geupeumulia lé Allah trok bak nan Nabi. Dubna mulia nan Nabi tanyoe. Ka, sini deungoe lôn peugah. Nabi nyang pertama geupeugah lé Allah peue Nabi? Nabi Allah Adam. Nabi Adam bahasa Inggris number one. Kamoe di Arab nomor wahid. Hai wahid leumboi? Nyoe lé wahid leumboi tah? Keunoe eu. Wahid leumboi? Soe awai Wahid, Abdul Wahid ngon Abdul Somad lam Quran? Awai Abdul Wahid. Bak surat Al-Baqarah, "Ilahukum ilahu wahid." Wahid meutuléh awai lam Quran. Abdul Somad pat? Bak peunutôp Quran. "Qul huwallahu ahad, Allahu samad." Awai Abdul Wahid, tapi peunutôp Abdul Samad, nyang maju Abdul Somad. Dan dakwah nyang paleng meuhai bayeue Abdul Somad. Abdul Wahid, oh, meunan-meunan ju. Meusti Abdul Somad ijak keunoe meunasah dayah, han geujeuet peuéh di gampông nyoe, pasti geusewa hotel geupeuéh. Ya kan? Bak hotel mewah tapeuéh Abdul Somad. Tapi meunyoe Abdul Wahid pakai éh inoe lagèe nyoe, imeulasah pakai éh, hai, kai kuak woe. Tapi hana mungkin kan? Pane mungkin. Dumnoe ureueng kaya-kaya inoe geujak peuéh lôn bak meulasah, terlalu. Ka. Hana, hana mayang. Bukan lé sini. Jadi, Nabi Allah Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah. Lheueh neupeugöt Nabi Adam, neupeugöt Siti Hawa, neupeugöt syurga, neucok Nabi Adam ngon Siti Hawa, neupeulop lam syurga, tinggallah beliau berdua dalam Adam dan Hawa, tidak ada satu makhluk yang lain. Tapi yang aneh, Nabi Adam dua geutok dalam syurga. Hantom pernah iteubiet su Nabi Adam. Hantom neukheun bak Siti Hawa, "Hawa, syurga milik kita berdua." Andai kata geukheun, si cocok, pakon si tok dua dalam syurga. Tapi aneuk miet muda meunasah dayah pernah ikheun bak cewek, "Eh, dunia milik kita berdua," nyan hai takau. Dunia milik kita berdua. Ipa inong pi uma teuha teuh ubé blang nyang luwah. Tapi na siat teungoh ipeugah haba ka icok honda lé ngon ipulang. Alèh nyan HP ka icok lé adék, trok bak silop icok lé abang i. Upaya hana sapeue na. Itanyong lé sinong nyan, "Man nyang toh siat that droeneuh bang dunia bunoe neupeugah, pruet jeuet keuneuk nyan nyang asli ata lôn." Ikah nyang inong bèk trok keunan bangai keuh. Ikah bagah that teumakan janji manis, dunia milik kita. Ah. Nggak sanggup kita jilat, ha, tali, ha. Ka? Nabi Allah Adam tinggai ngon Siti Hawa lam syurga, ada sebatang pohon kayu, Allah melarangnya untuk memakan buahnya, kon bak aji. Boh nyang han geubi pajoh lé Allah. Rupanya di saat Allah han geubi pajoh, Iblih watèe nyan jeuet tamong lam syurga. Hana laén tugaih Iblih. Irayulah Nabi Allah Adam. Irayu Nabi Adam, "Adam, pajoh boh kayèe nyan." Allah han geubi pajoh, tapi Iblih iyue pajoh ineuk peureuloh Nabi Adam. Maka tugaih Iblih cit peureuloh gob sagai. Iblih, hai. Nan deungoe lé mantong. Iblih nyan kan, meunyoe ka susah tanyoe galak. Kop galak ikot susah tanyoe. Aci neu-eu droeneuh burung. Ibu kenal burung? Burung poncong. Ya kan? Peue tugaih poncong? Kan puya-puya ureueng sagai tugaih. Ya kan? Ibeudôh ijak, igrôp-grôp. Igrôp-grôp. Iji bak ijak mantong neu-eu han ijak biasa, igrôp-grôp. Seunang até mi nyan beususah keudéh. Trok rumoh tanyoe, tok-tok pintoe. Beudôh tanyoe buka pintoe, ban tabuka ka hana ureueng. Tadudoe tok-tok lom, buka lé lom, ka tan lé ureueng. Tadudoe sigoe teuk, syap, pia lé, plak tabuka, plak idong. Hai! Teukeujot, i tanyoe taklik. Tanyoe taklik, jih peue ipeugah? Ikhem. Rupanya jih asai ka iklik gob, asai ka susah gob, ka seunang jih. Nyan Iblih. Maka na manusia nyang sifeuet lagèe nyan. Untèe susah gob, seunang jih. Iblih nyan. Ya kan? Até ka reuloh rumoh tangga gob, cukôp seunang jih. Até ka anco gob, galak jih. Geuchik ka icok lé Kapolres, ubé raya ikhem burông lempap nyan. Nyan ban, maka phon kon Iblih lagèe nyan tugaih. Irayu Nabi Adam nungku beugeupajoh boh khuldi, akhirnya Nabi Allah Adam neupajoh boh kayèe nyan. Watèe lheueh neupajoh ngon Siti Hawa, teusutlah pakaian syurga, telanjanglah Adam dan Hawa. Malu Adam dan Hawa kepada Allah, neucok ôn kayèe syurga, neutôb tuboh neuh. Bak watèe nyan hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugöt dodoi droeneuh. Ha, donya. Bèk peugah dodoi. Allah neupeugöt donya. Watèe lheueh neupeugöt donya, neucok Nabi Allah Adam, neupeutreun lah u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Artinya, Adam ngon Hawa hana geupeusapat lé Allah. Satu riwayat, Nabi Allah Adam berada di India, Siti Hawa berada nun jauh di sana. Ipat di kota Mekah, bak teumpat neupeulahé, bak neupeutreun Siti Hawa, geuboh nan Jiddah. Apa itu Jiddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddatun nenek perempuan. Nèk nang kheun kamoe ayah Aceh Teumieng. I kamoe nèk nang meukheun, di Pidie lhèh mayok ikheun. Ya, Aceh Utara sebahagian keudéh daerah Panton Labu, daerah keunan, na ikheun mami kheun. Hinoe daerah nyoe peue ikheun? Ah, odong-odong. Hei, keu peurumoh nèk gam odong-odong takheun. Hom, neupeue nyang neukheun, neukheun. Nyan. Maka Jiddah, nenek perempuan. Watèe neupeutreun Nabi Allah Adam, ci deungoe, bèk ôk teuk, ilôn hana treb-treb lé, bèk ôk teuk sagai. Habéh nyoe takwoe ju. Ka, watèe neupeutreun Nabi Allah Adam nyoe, rupanya Iblih nyang rayu Nabi Adam nyang geupeutreun lé Allah. Watèe neupeutreun Iblih nyan keunoe u donya, nan tuho ho ijak Iblih? U laôt. Nyan phon itreun keunoe u donya, ijak u laôt. Nya, ci Teungku lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya jak u laôt jak peugah bak eungkôt, kana eungkôt lam laôt jak peugah lé Iblih. Eungkôt bahasa geutanyoe. Nabi Allah Adam ka keunong murka Allah. Nabi Adam ka neupajoh nyang neularang lé Allah. Nabi Adam ka teusuet pakaian. Jak peugah keusalahan Nabi Allah Adam lé bak eungkôt. Eungkôt ban saboh laôt ijak jak peugah lé bak eungkôt laén, peugah, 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 peugah. Kana bék panyang peugah-peugah, ka ban saboh laôt ka peugah-peugah. Allah neucok eungkôt, neutarek lidah, bék panyang peugah-peugah di keusalahan Nabi Allah Adam. Maka binatang makhluk Allah nyang hana lidah lam donya eungkôt. Ci neueu binatang laén mandum na lidah, uleue meucabeueng lidah, tikoh-tikoh na lidah, kaméng-kaméng na lidah, leumo ubé silap swallow lidah. Keubeue cit ubé mirado lidah. Tapi eungkôt hana li, singoh beungoh iba eungkôt keunoe meunasah dayah neuhôi ureuëng meukat eungkôt. Oh, ureuëng meukat eungkôt, kadang ilée, ka bi eungkôt saboh nyang na lidah. Seuôt lé ureuëng meukat eungkôt, nyan pat eungkôt neucok, lidah kée neusuet. Geupinah lidah lé Allah, galak peugah-peugah keu gob. Maka ureuëng nyang galak peugah-peugah keu gob, di akhirat geupinah lidah lé Allah, geutarek lidah. Di akhirat geutarek lidah, di donya geupeukreueh lidah. Pajan geupeukreueh? Watée maté geupeukreueh. Lidah tak bertulang, tapi di kala kerasnya melebihi punya tulang. Geupeukreueh lidah lé Allah. Watée maté galak mupat, galak pajoh hareuem, peujeuet keu sakét até gob. Watée maté, beudôh Teungku Imum geupeuratéb. La ilaha illallah. Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Beutôi Teungku Imum, peue ok, ma keu ok. La ilaha illallah. Teuhah. Oh. Beutôi Teungku Imum, ka bunoe ka ok-ok, jadeh maté pih han. Ilôn meukarai, ku honda-honda gob kupakée. Geupeukreueh lidah. Nyan, ka, maka bék galak that peugah-peugah keu gob, keuburukan gob. Mupat, jameun di meunasah dayah, watée geumupat hana ramé ureuëng. Pakon na teupeue Teungku, kiban hana teupeue. Awai, mantong boh ubi keu bu, u keu eungkôt, asab keu keuleumbu, apui hu keu jalimbot. Artinya treb that-that ka. Nya, awai uroe jih ureuëng meunasah dayah cara mupat cit deungoe. Dua geusagai, Kak Ni ngon Kak Mah geuduek ateueh bak panah. Maksud jih bak panah reubah. Watée geuduek ateueh bak panah geuduek geumita gutée dua geuh. Nyan siap, teungoh geumita gutée, geutarek boh gutée. Geupingkom, meucrét. Teungoh geumita nyan geukheun lé Kak Mah, keunoe ni eu beutôi ngon punyueng beu, utai gatai. Siap, keunoe siap. Dua teungoh mita. Au! Mai, mai, ubé raya, ubé raya, ni eu ubé raya. Oh, lheueh geupingkom, mulai iték geupeugah, na kajak bak Samadiyah, baroe bak rumoh sindon. Geuseuôt lé Kak Ni, hana kujak, inong bak geusyik. Inong bak geusyik. Siat garu jaroe, hai kana taloe jaroe. Ka kheun keu inong bak geusyik, nyang keudua geusagai, nyang keudua geusagai geumupat. Tapi uroe nyoe mupat meunasional. Nan tu'oh mupat meunasional. Cit na tom neubaca Yasin, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Akan troh saboh watée singoh geugunci babah lé Allah. "Wa tukallimuna aydihim." Akan berbicaralah tangan mereka itu. Jaroe wajéb peugah haba. Ternyata di dunia saja bisa berbicara tangan. Jaroe wajéb peugah haba. Pat ipeugah haba, ituléh lé jaroe, ibaca lé gob. Uroe nyoe cara mupat, bék ôk keusalahan lam gampông bak Facebook beuh. Dum na ngon 5.000, ban 5.000 droe teupeue gara-gara tanyoe tuléh, hati-hati tangan ini akan kita pertanggungjawabkan di akhirat. Salah Pak Geuchik, tuléh bak Facebook. Peuék bak Facebook, pajoh laju péng desa. Preh singoh teusét lidah. Ha, meunan-meunan tuléh. Padahai mantap that. Lagée that nyoe na lôn deungoe pengumuman Pak Geuchik, tanyoe akan na rapat pulan bunoe Pak Geuchik mengenai dengan bantuan desa pulan yang akan puatan. Nyan kok mantap, maka bak rapat beuteupat. Di saat geupeugah haba Pak Geuchik di meulasah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Na keuh rapat malam nyoe mandum. Geutanyoe akan tapeuteupat masalah péng bantuan baroesa na ikirém péng 300 juta. Na keuh péng 300 juta nyan akan tabangun lorong, lorong pula nyang bak blang nyan akan tabangun, ka lheueh dana, ka lheueh taperhitungkan menghabiskan dana sekitar 290 juta. Nyan ka habéh péng uroe nyan, artinya tinggai péng 10 juta, 10 juta nyan ka teujok keu dayah uroe nyan 5 juta peugöt kulah. Na tinggai péng 5 juta, 5 juta tabloe kipah angén di meunasah na padum boh, na leubeh péng 1 juta seungoh, lôn jok keu Teungku Imum 500, lôn cok keu lôn 1 juta. Ongkoh hék that lôn bak lôn peugöt-peugöt nyoe, kiban bak droeneuh. Kiban nyoe hanjeuet lôn cok nyan kiban teuma ho kujak ilôn, ilôn hinan bak keureutah dumpeue lôn print nyoe, lôn print jih, sibuk lôn, lôn peugöt matrai, bloe matrai trok 25 ôn cap dan sebagainya. Nyang keu lôn cok péng nyan mahai keumeubeuet lôn. Kiban na jelas, jelas Pak Geuchik. Tapi masalah. Ya, inan. Hinan meunyoe teukeudi hana paih hinan tanyoe. Ateueh meulasah. Bèk watèe na rapat, bak pintoe meulasah, bak rinyeun duek, rukok sibak duek. Baca. Hék, yue ék, neulangkah lah, hana peue bah inoe. Neuék keudeh watèe hana jeulaih, hana peue bah inoe. Ha, meugeuék hai lam meulasah. Abéh rapat bak keudè kupi, toh kupi sikhat, bak teng-teng kupi nyan teungoh cawoe nyan. Aneh na, pajoh laju péng gob. Ya, inan peugah. Nyan tasilak i luweue bak muka tatrom. Kiban nyoe bak cit lagèe lôn peugah. Nyan, nyoe kubantu neuh siga, kubantu neuh. Nyoe. Bèk gadoh siap bèk awak bak Facebook bèk. Nyan droeneuh nyang tuléh bak Facebook, lheueh neutuléh neupeuék plak maté neuh. Ibaca lé gob sabe-sabe sampoe kiamat neuh dosa itreun lam kubu neuh. Nyang ka lheueh tuléh keu gob mulai malam nyoe buka keulai Facebook apu. Ya, bukan nyan. Itu dosa jariah namanya. Dosa yang mengalir sabe. Ipak geuchik pluek maté geuh pahala kana ata gob tuléh bak Facebook nyan. Bak Facebook itreun pahala keu Pak Geuchik gara-gara neuupat geuchik, gara-gara neuupat aparat desa. Ya, maka gampông hai tem gobnyan masalah. Cit kana teuh bak seumayang hana deuh, bak beuet hana deuh, meunan péng BLT meucunggok gobnyan u meulasah, lampah lam kulah dah teumpom. Ya. Aneuk that ramé ureueng keubeutôi cit nyan. Nyang meunyoe kureueng BO keu gobnyan, i gob 800 keu nyan tujoh deungoe tajok. Oh ma, meukuboh-kuboh lagèe rinso tibi abah geuh. Nyang bèk deuh bak seumayang taeun budok nyan. Bèk lé kèe lheueh peugah nyoe kujok woe. Hana peue awak Kapolres saja ngku. Na imè beudé lom bunoe ka lheueh ku-eu. Ka teumeu, ka teumeu rasa cit kapreh kèe bak jalan ka teumeu rasa nyang bak ulèe keu lantak. Kèe urusan man deungon kulapor baji. Bukai lé. Ha, ka trok cerita. Kita gawat cerita dah malam nyoe. Lagèe pura-pura tapi bibi no. Teungoh tapeugah keu cerita Nabi Adam, pupuk kena iplueng. Droeneuh pian peugah-peugah. Bukai lé. Ha, meunan. Rupanya teungku nya Iblih. Nya yak peugah bah. Nabi Adam meunan tron u donya meugeuklik teuk. Pakon geuklik Nabi Adam teuingat masalah pajoh boh khuldi. Karena satu kesalahannya merasa dirinya bersalah, Nabi Allah Adam menangis. Kon siuroe dua uroe, kon siminggu dua minggu, kon sithon dua thon. Na riwayat hampir 300 tahun lamanya neuklik sabe-sabe Nabi Adam teuingat keu dosa. Ie mata Nabi Allah Adam itreun, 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 mengalir air mata Nabi Allah Adam. Lagèe laôt teungku, ie mata Nabi Adam. Jeuet binatang, ibeudôh binatang yak jieb ie mata Nabi Adam. Cukôp mangat ie mata Nabi Adam. Rupanya binatang ipeugah sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe." Geudeungoe lé Nabi Adam, geuteupeue Nabi Adam, "Oh, ka ijak lôn." Geulaporlah lé Nabi Allah Adam. Ho geulapor? Keuneuk lapor bak Kapolres ka lom na watèe nyan. Ya teuntèe bak Allah lah. Geulapor bak Allah, "Ya Allah, ada apa Adam? Binatang nyan jek-jek lôn, ya Allah." Watèe ikheun, ipeugah ie mata lôn mangat that, ya Allah. Geujaweueb lé Allah Taala, "Kon ijek beutôi. Malah lebih nikmat, lebih lezat di sisiku air matamu, wahai Adam, engkau menangis karena dosa. Maka lhèe boh ié lam donya nyoe nyang paleng gèt mi eu. Nyang pertama, ié nyang iteubiet bak jaroe Nabi jameun. Nabi pernah geupeuteubiet ié bak jaroe ureueng teungoh muprang ka abéh grah. Ureueng meulumpah-rumpah jieb, itulah air yang paling mulia di dunia ini. Yang kedua, ié nyang paleng gèt lam donya nyoe, air yang keluar dari kakinya Nabi. Nabi Muhammad? Kon. Siapa? Nabi Ismail alaihissalam. Itulah air sumur Zamzam. Siapa saja yang sering mengkonsumsi, yang sering jieb ié mon Zamzam, ada keutamaan bisa ipeuseulamat iman geupeugah lam kitab. Gara-gara jieb ié mon Zamzam sering, seulamat iman teuh mati. Ada kemungkinan seulamat iman gara-gara jieb ié mon Zamzam. Ya, meunan. Geutanyong lé ureueng meunasah dayah, kiban cara tajieb Teungku, tajak u Arab. Mai na meunasah dayah kiban cara tajieb, ié mon bo neujeuhak. Nyang ketiga, ié nyang paleng gèt lam donya nyoe na di meunasah dayah, tapi payah bak iteubiet. Payah. Pakon ié nyan kuputa kelebihan ié nyan? Ipeulon apui nuraka, bisa mematikan api neraka. Air apa itu? Air yang keluar dari bola mata umat Muhammad. Ternyata Allah menitipkan mata, geupeuduek mata bak tanyoe. Dikala kita menangis, watèe tanyoe weueh, huam iteubiet ié mata. Air mata itu ada yang bisa mematikan api neraka. Sanggup ipeulon apui nuraka. Ié mata yang teuingat keu dosa. Tapi payah untuk iteubiet. Oh, payah iteubiet. Payah. Ci neuduek 15 menit neuingat keu dosa, beuteuklik Teungku. Meunyoe dub tanyoe malam nyoe, lakèe meu'ah boh droeneuh boh lôn, taingat keu dosa, meunyoe dub tanyoe cit kon teuklik teukhém teuh. Beudôh ngon lakoe teuh teungoh malam, peulon lampu, duek dua-dua taingat keu dosa, rupanya meugeukhem di lakoe. Hah, ah, ah, ah. Geutanyong lé peurumoh likot, pakon neukhém. Geujaweueb lakoe, kiban han teukhém. Watèe tameucewek dua nyang reubah tangen lam blang kana. Dudoe geukhém peurumoh likot. Hihihi, khém peurumoh. Geutanyong lakoe, keupeue takhém gata-gata, kiban han teukhém. Watèe reubah lam blang nyan, ilôn watèe ateueng droeneuh ka laék keubeue reubah. Ternyata dosa geutanyoe uroe nyoe teukhém teuingat. Beuteuklik, beuteubiet ié mata, payah Teungku. Payah. Man watèe lôn ingat, hai tem teuklik, kiban cara Teungku, rupanya jih tapancing. Apui ngon apui tapancing. HP tanyoe dalam nyan na baterai. Baterai itu adalah tempat penyimpanan api. Supaya api itu bisa menyala droe na apui, taculok bak listrik. Listrik api, maka di saat api digabungkan dengan api, nyan baru na apui, baru jeuet takalon. Meunyoe meunan apui ngon apui pancing. Meusti neucok cas HP, neuculok keunan bak HP, neuculok lam ié, maté mama neuh hai ié. Meunyoe meunan apui ngon apui, angén ngon angén. Air pancing ngon ié Teungku. Itamong ié lam punyueng ngon peue tapeuteubiet? Peubuet ngon ubeng rot. Reulah punyueng ngon ubeng neupeuteubiet. Ngon peue cit? Ngon ié. Cok ié laén pasoe dalam, khok-khok baru iteubiet ié nyang na dalam. Rupanya mata tanyoe na ié Teungku. Ié nyoe beuteubiet ié mata teuingat keu dosa, pancing ngon ié. Kiban cara tapancing, ci pancing-pancing dalam udeb tanyoe. Pancing, watèe malam neuduek sab, neuingat keu dosa, neupeugah-peugah lé phon, meusti hai tem teuklik, neupeuklik-peuklik. Neupeugah ju. Hai tem. Di saat hai tem neuingat nyang sedih-sedih. Ingat lheueh neubloe silop watèe nyan 300 ribèe, sigoe pakèk ka icu. Hai, tem teuklik jih. Ata ka beurlalu. Ingat lom sigoe teuk sab, na peureunah iba plueng utang lé gob hana ibayeue 300 ribèe. Hai tem. Ingat lom peureunah geupoh lé mak jameun. Hai tem. Rupanya neuingat yang paling menyakitkan dalam hidup. Pernah sedang disayang-sayang, dimanja-manja. Tiap malam dia inbox, dia WA. Tetapi di hari pernikahannya aku hadir bukan di pelaminan, tapi sebagai undangan. Na nyang klik lah kawan, na nyang klik. Ka teuklik, taingat ju keu dosa. Ya Allah, apa salahku, ya Allah? Kenapa aku hanya menjadi singgahannya, tapi dia berlabuh di tempat yang lain? Padahal pulsa-pulsa paket lagi kukirim sama dia, tapi teganya dia kirim undangan untuk aku, ya Allah. Apa kekuranganku, ya Allah? Putih, aku putih, ya Allah. Sampai gigi-gigiku putih. Lapor aja, teuingat-ingat ju prak, meuingat keu dosa, ha, ju taklik. Ya kan? Ya, meunan. Watèe ka teuingat keu dosa, taklik, nyoe ie mata nyang ro geutampong lé malaikat. Singoh lam nuraka, geucok geupreuek watèe, brum, geupreuek keunong bak muka, leupie bak dada, sab-sab lam gaki. Tapi payah, lagèe lôn peugah payah. Na ureueng inong meunasah dayah, ubé raya geuklik, sampai Pak Geuchik payah jak rumoh geuh nyan. Tapi kon nyan masalah, masalah laén. Ubé raya malam uroe raya lôn klik. Lakoe paléh. Talô takue kèe geupeubloe inong laén geuba. Ternyata gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyan geutampong lé malaikat. Watèe geupreuek lam nuraka, lagèe geupreuek Pertamax. Apui-apui pat laén keunan ijak. Rupanya payah that. Ie mata beuiteubiet teuklik teuingat keu dosa. Akhirnya Nabi Allah Adam, neubeudôh teuingat Nabi Adam, boh peue tadong lom teuma, that treb ka teuingat Nabi Allah Adam. Oh, baru tah teuingat kepada Siti Hawa. Maka beudôh Nabi Allah Adam beurangkat. Mampu su Teungku, su tapak Nabi Adam teungoh neujak. Man treb ka Teungku, jak u jak. Man raya that su lagèe Teungku, Nabi Adam raya, teuntèe aki raya, tapak raya, teuntèe su tapak raya, meunyoe ubit su tapak meunoe, mungkin Upin dan Ipin. Nyoe ka lom trok, ka lom trok. Mungkin singoh-singoh ka trok. Anjir tagai tadeungoe piôh. Bukan neu-eu ju keudeh u barat keu geujak. Neu-eu ju ilèe. Keudeh neu-eu bèk neu-eu keunoe malèe gob-gob. Pekerjaan di gampông, EU trép keunoe, jép EU. Buka. Jadi ni cak galak that, nyoe ka hina Teungku galak ni. Buka ilèe, tantang gok tukang EU gampông, lôn tukang peusapat bak u, pane tukang ék. Ho ka trok cerita Nabi Adam ka neujak, rupanya uroe cukôp tutong, hana soe tulông, bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan meusineuk. Masya Allah, tutong that-that mi, neubeudôh Nabi Allah neujak, Adam neujak sabé-sabé lam uroe tarek. Hana pat neupiôh mi meutuwah neujak sabé-sabé, Siti Hawa pih neujak nyan seutôt Siti Nabi Allah Adam. Bak neujak-jak trok u kota Meukah, meureumpoklah bukét saboh nyang manyang. Neubeudôh Nabi Adam neuék ateueh bukét nyan. Teuingat Nabi Allah Adam, meunyoe taék ateueh bukét mudah takalon ureueng di miyueb. Neuék Nabi Allah Adam keunan, neumeudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi Allah beumeureumpok dara barô lôn, ya Allah, beumeureumpok lom ngon Siti Hawa." Ternyata deuh neukalon Siti Hawa teungoh neujak idéh. Maka bukét bak neudong nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Peue makna jabal? Bukét, rahmah artinya bukét kasih sayang. Ya, maka meunyoe na neujak haji atau neujak umrah, iba droeneuh bak bukét nyan deuh. Rupanya bak bukét nyan, ateueh bukét nyan na tugu saboh raya tugu jih. Lagèe bak tugu bak teungoh kota Bireuen nyoe, peuduek meunan tugu manyang meunan. 2014 lôn tuan langkah keudéh hai mi, roh lôn ék rak likot awai. Hana lôn teupeue sabab ban troh plueng-plueng ureueng ék ju keunan plueng laju mè-mè payong lôn kalon ureueng sôk kacamata raya-raya that uroe kok seuuem. Plueng laju lôn pih lôn plueng lôn ék laju. 2016 lôn gisa keulayi lôn jak umrah, barô lôn kalon rak keu na reunyeun rupanya. Na reunyeun seumén watèe lôn jak phôn hana lôn eu-eu na reunyeun rak likot ladeh lôn ék. Rupanya watèe lôn ék nyan lôn eu pamflet ubeut saboh. Tulisannya leubeh kureueng bahasa geutanyoe jangan corat-coret. Hai bi cici, hai bi tuléh-tuléh. Ternyata ban taék watèe taeu teuh bak tugu nyan, ateueh bukét manyang nyan. Rupanya ka peunoh icie lé ureueng ituléh. Peue ta tuléh, ureuëng tuléh jodoh. Ureuëng tanyoe cit ka galak tuléh, meunyoe tajak sab keudeh u Takengon keu teuh daerah Cot Panglima bak batée-batée tuléh ubé-ubé raya, nyan, nyan bak-bak tutu tuléh. Ya, meunan ureuëng tuléh. Rupanya bak tugu Jabal Rahmah tuléh cit. Peue ta tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang ureuëng Arab tuléh basa Arab, awak Inggréh tuléh basa Inggréh, tuléh-tuléh mandum, nyang agam tuléh nan ureuëng inong, ureuëng inong tuléh nan ureuëng agam. Ilôn hana lôn tuléh mi, hana pat tuléh lé. Han lôn jeuet tuléh ateueh nan jodoh gob, lôn takot ban tatuléh rhot jodoh gob keu lôn ngon gob, buet lôn ngon gob. Ilôn han ék ban paké-paké meunan, han ék tapaké. Nyoe taneuk paké meunan sa dayah nyoe tapaké, han teumeung woe Arab teuh. Rupanya hai mi meutuwah, nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, ucit geuyue meudoa, sebagaimana Nabi Allah Adam kon neutuléh neumeudoa. Maka ureuëng watée lheueh tuléh-tuléh nyan, cit ka duek lam lungkiek aneuk batée nyan meudoa. Peue ta geulakée lé ureuëng, ya tentu jodoh lah. Maka aneuk miet muda, aneuk miet muda-muda nyang peureute bak jalan ku, nyan pasti ka lôn prediksi doa meunoe ku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Ya. Nyan nyang muda-muda, nyang gadih-gadih. Lheueh nyoe toh gadih nyoe. Kon saban mandum hi. Ha, doa lawét nyoe nyang ka peuet boh aneuk miet, pih raya bulée keuneng geuh nyan ngon aneuk nyang gadih. Ka, nyang gadih-gadih pasti meudoa meunoe jih teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Hai aneuk miet geutanyoe cit ka meunan, ka sok-sok hana rhot. Meunyoe alhamdulillah hanjeuet kheun, innalillah hanjeuet, ya Allah hanjeuet, oh my God. Sampai viral karena pernah lôn peugah-peugah bak dakwah lôn tuan ureuëng Aceh hanjeuet bahasa Aceh. Rupanya na pernah viral di Bireuen nyoe, sidroe aneuk miet idrop polisi keunan istilah. Tanyong dari mana? Apa ni? Enggak tahu. Orang Aceh. Bapak mana tinggal? Aceh. Ya, ibu? Ya, nggak bisa bahasa Aceh. Nggak bisa. Alah, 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 anak harimau terkelupas. Nan teupeue anak harimau terkelupas? Aneuk rimong pluek. Pigi kejar mamakmu sana, keu alet ma jak leh. Kai leh, oh, tok cerita. Ai bahasa Indonesia, kau pigi kejar mamakmu. Bahasa Aceh apa takheun? Kai alet ma keu. Ka? Hana ikot dakwah jak teumeunak. Kai lu hana teumeunak cit, bah kejar mamakmu, teuma bahasa Aceh lôn peugah. Buka. Rupanya teungku, nyang gadih-gadih meudoa cit, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nyang gadih-gadih, nyang tuha-tuha. Nyang kana cucoe. Trok keunan meudoa cit. Man peue ta lakée teungku, lakée jodoh. Man kana teungku, lakée tamak. Peurumoh i likot, gobnyan ikeue geumeudoa ju geukheun bak peurumoh, nyoe doa, nyoe kheun amin beuraya. Geuyue kheun amin beuraya, doa beu baca. Meudoa teulatih geuh hana peugah bak peurumoh, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh kana i likot. Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, beuputéh, beucantik, beukaya, beusalihah. Peurumoh awai ya Allah, ureuëng meunasah dayah, meusen tahan that, tapi bodi ancô that. I peurumoh i likot, han geudeungoe, geuseuôt, "Amin." Han geudeungoe. Meunyoe geudeungoe, ngon batée bak ulée lakoe kok. Angka-angka doa ma ni keunoe lam doa. Ternyata karena sama-sama hana deuh deungoe, i peurumoh pih na doa cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Malaikat geu-eu bunoe lheueh kheun amin nyoe ka peugah bék lé. Kiban cara kuan tok ulée bandua ke dibiak sab deuh. Boka, hana deungoe lé yoh. Atawa muka beu teu. Droeneuh nyoe mangat inoe gampông nyoe ikée bak mata uroe teubiet pai. Ya, hai poh 12 tawoe inoe beungoh trok keudeh. Mai droeneuh nyoe, droeneuh na éh ju tinang cat boh idong nang langét. Droe ku lam moto na glung-glung ku. Ka, neudeungoe bèk uteuk. Rupanya Teungku, Nabi Allah Adam, ban lheueh neumeudoa ka deuh Siti Hawa. Watèe deuh Siti Hawa, neutreun Nabi Allah Adam, neumeureumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Peue makna Arafah? Kenal mengenal Adam dan, ha, meunyoe na neujak haji singoh kan teupat. Apa yang terjadi? Wukuf di Arafah. Ha, maka al-hajju Arafah. Haji itu wukuf di Arafah. Ureueng hana geuwukuf kon haji. Maka beda haji dengan umrah. Umrah tidak ada wukuf. Nya, meunan. Ureueng watèe musém haji, watèe wukuf nyan, meusti sakét neuh. Ngon sakét, ngon moto ambulan iba keunan lam Padang Arafah. Maté neuh, beumaté inan. Ban maté droeneuh inan barô iboh nan haji. Meunyoe hana neuwukuf, berarti droeneuh kon haji. Ya, meunan. Itu bedanya. Ya. Meunyoe dub nan lôn peugah kon ileumèe, na ureueng peugah beda, gadoh peugah lucu, hana meuileumèe, pih nyan kupeugah hana ileumèe, pungo kah, na ka deungoe dakwah. Nyoe kepala aku. Ka, di saat berjumpa Adam dan Hawa, iteubiet su lam babah bandua. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe neutéh lôn kheun meunan? Kadang meubulèe tan peue beudôh. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, jika Engkau tidak mau mengampuni kami, lanakunanna minal khasirin, kami ini orang yang rugi, ya Allah. Hana pri-pri bak babah Nabi Adam. Rabbana, Rabbana zalamna, kamoe ka zalim. Coba lihat, Nabi Allah Adam, walaupun ceritanya sang-sang watèe taeu silapeh meudosa, padahal beliau tidak berdosa. Pada hakikat Allah hana meudosa. Nabi itu semuanya maksum. Nabi tidak berdosa. Hi meudosa tapi hana dosa. Nabi Yunus iuet lé eungkôt. Di dalam perut ikan Nabi Yunus tidak henti-hentinya, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Aku ini orang yang zalim, ya Allah. Nabi Yunus pi geupeugah droe zalim. Nabi Muhammad jaminan syurga pada Allah, tapi tidak henti-hentinya istighfar, lakèe ampun bak Allah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Satu riwayat mengatakan 70 kali dalam semalam Nabi tanyoe istighfar. Ada riwayat lain mengatakan 100 kali Nabi istighfar lakèe ampun bak Allah. Peue geulakèe ampun bak Allah, Nabi tanyoe hana salah. Tanyoe nyang bergelimang dengan dosa, tanyoe nyang cukup le dosa, hana taistighfar bak Allah. Tanyoe bak ureueng meulinggai sagai na Samadiyah inan, astagfirullahalazim min kulli pluk, maté lampu uma geuh PLN palih, ka tateumeung teunak PLN tu. Coba lihat. Maka nabi-nabi peugah droe salah, tanyoe uroe nyoe tapeugah gob salah. Maka ureueng nyang paleng rayeuk salah nyang peugah gob salah. Nyan nyang paleng rayeuk salah. Tanyoe hana tatem peugah droe salah. Meunyoe andai kata tatem peugah droe salah, hana gabu. Rumoh tangga tanyoe karu, paké tanyoe ngon lakoe, hai mi meutuah droeneuh na neupaké, kadang-kadang ngon lakoe cit ingat-ingat pernah neupaké. Cit na lam rumoh tangga tanyoe, han mungken rumoh tangga tanyoe beulagèe rumoh tangga Rasulullah. Na pernah ureueng bacut, na pernah leubeh macam dan sebagainya, na kekurangan. Maka gadoh tapaké kadang-kadang han tatem mengaku salah. Itu zi, keunyan sagai zina. Keupeue geukheun bu ru'at, seubab na geuba bu meulasah. Jadi bahasa geutanyoe meunyoe mangat tapeugah nyang na teuingat cit keumpeuen sagai. Maka malam nyoe bagi-bagi makanan, nyang teungoh bagi makanan hana geudeungoe-deungoe dakwah nyang teungoh geuh nyan. Beupajoh ju nyan nyai lé mantöt habéh nyan tadakwah. Ka? Sebab sifeuet nyoe ureueng Aceh meunan, asai ka ibi makanan nyang keu teungku hana teuingat lé. Geutanyoe nyang jak u masjid, aci deungoe siat, ikah nyan nyang ka na piala jak woe ju. Nyang ka lheueh meuteumé hadiah ka jijak woe, aneuk miet, aneuk miet cit nyan peureulèe, tinggai ma keuh mantong. Geutanyoe nyang jak u masjid, sunat tabi saleuem watèe trok u masjid, walaupun hana ureueng seuôt. Sebab masjid nyan tidak pernah kosong, kosong manusia tidak pernah kosong daripada dua makhluk Allah yang lain. Nyang peurtama nyang hana kosong lam meuseujid, malaikat. Meunyoe meunan gampông nyang ka na meuseujid ka geutreun, ka göt meugampông. Maka hanjeuet kheun-kheun ladôm na ureuëng kheun, "Keupeue tapeugah meuseujid? Keupeue meuseujid? Ureuëng seumayang that." Nyan hanjeuet kheun, nyan meunyoe na ureuëng kheun lagée nyan, ipeugah, "Keupeue tapeugah meuseujid? Puta cit meunyoe kon meuseujid tapeugah, rumoh ma kah." Maka gampông nyang ka na meuseujid, ka na malaikat, ka göt. Alheuh nyan dalam meuseujid nyan hana sunyi daripada jin Islam. Dalam meuseujid na jin Islam. Geuseuôt lé ureuëng na jin lam meuseujid, Teungku? Na. Pat tanda? Meunyoe tanda mudah that. Taeu na watée uroe Jumat, teungku khatib nyang baca khutubah, ipo yabah bak geukhutubah. Di ureuëng deungoe teungeut sampoe roh yabah. Bék tiak tanyong na jin lam meuseujid, meumeuseujid jin pih na. Na meuseujid jin, na dikeue Masjidil Haram. Meunyoe na neujak u Meukah, dikeue Masjidil Haram nyan lewat nyang keunan beuôk, lewat terminal na tutu manyang lagée jalan tol, rab miyueb nyang keunan lewat, nyan na meuseujid saboh meuseujid jin. Meuseujid jin, masa Nabi jameun na jin itamong Islam, iyue peugét meuseujid bak Nabi. Maka geuboh nan meuseujid jin. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malah na jin nyang peugét meuseujid. Di masa Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Nabi Sulaiman nyoe jeuet geupeurintah makhluk, ubena makhluk Tuhan, mulai manusia, binatang, trok bak jin. Maka bak saboh uroe Nabi Sulaiman geuneuk peugét meuseujid. Watée geuneuk peugét meuseujid lé Nabi Sulaiman, geuhôi teuk jin. Geuhôi ubena jin, geupeugah bak jin, "Wahai jin, lôb lam laôt, nom lam laôt, jak cok batée nyang na lam laôt. Batée-batée mulia." Nan tu'oh batée mulia? Zamrud, mutiara, ya kan? Batée-batée permata, batée nyang gét, rupanya Allah geukeubah lam laôt. Ya, saban lagée kamoe uroe nyoe ilhab ureuëng agam sigoe rôn galak keu batée keunan. Nyan hanjeuet batée di Beurangong, Teungku, payah jak u Meulaboh jak mita giok. Sampoe na nyang dom i Meulaboh ka sibuleuen ka bak jak seutôt giok. Rupanya meuteumeung teuk batée ban geupuwoe troh keunoe geuasah, rupanya ka kon giok, ka solar. Lheueh geuasah solar geuwoe geusôk bak jaroe ubé raya trok rumoh, meupaké ngon peurumoh, geutumbok peurumoh, bai teubiet ka Pertamax lom. Maka Nabi Sulaiman neukheun bak jin mandum, "Hai, nom lam laôt jak cok batée ngat tapeugét meuseujid." Maka ibeudôh jin itamong lam laôt jak nom jak cok batée, peugétlah meuseujid. Watée teungoh-teungoh peugét meuseujid, rupanya bak watée nyan Nabi Sulaiman geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Meuseujid sekitar meunyoe basa nyoe ka 80% ka lheueh peugét. Nabi Sulaiman teuingat geuh nyoe lôn sang keuneuk meuninggai. Teuingat Nabi Sulaiman meunyoe meuninggai lôn meuseujid han lheueh. Maka neubeudôh Nabi Sulaiman neucok kurusi saboh neupeuduek ikeue meuseujid. Neuduek Nabi Sulaiman ateueh kurusi, neucok tungkat, neuglöng. Neuglöng bak tanoh, neumumat Nabi Sulaiman bak tungkat. Nyang keuhinan meuninggai Nabi Sulaiman. Sira teuduek nyan ju meuninggai. Ubena jin Teungku ikeureuja ju uroe malam, ieu lé ateueh Nabi Sulaiman, ipike teungeut. Ikheun lé jin bak jin laén, "Hai keureuja ju, keureuja ju, Nabi Sulaiman teungeut geuh nyan, meunyoe jaga geuh nyan abéh teuh." Rupanya ikeureuja ju uroe malam jikeureuja sabe-sabe jin, akhirnya seuleusailah meuseujid. Watée ka lheueh meuseujid, ikalon lé jin Nabi Sulaiman hana geubeudôh-beudôh. Teuingat jin, peue geuéh lom meuseujid ka lheueh. Rupanya ineuk peugah han jeuet. Ihôi lah kamu. Nya kamu, nan tu'oh kamu inoe. Ha, di Aceh Besar nyoe nan tu'oh kamu. Kamu nyang kab-kab, tanoh nyang kab-kab kayée keunan nyang pajoh kayée bintéh-bintéh rumoh. Kamu nyan, artinya kamu bék enteuk sang-sang meunoe. Kamu, aku, dan kamu, kamu nyan. Ihôi kamu lé jin, hai kamu kah hana tugaih laén, jak kab tungkat Nabi Sulaiman. Ibeudôh kamu Teungku ikab ipajoh tungkat Nabi Sulaiman. Watée ipajoh tungkat, putôh tungkat Nabi Sulaiman. Nyan keuh barô rubah Nabi Sulaiman, barô iteupeue lé jin, oh, ka meulinggai lagée. Maka di kamu nyan sampoe uroe nyoe tugaih jih pajoh kayée. Kamu pajoh kayée. Nyan sampoe ka lheueh meuseujid. Nyan neukalon jén jameun, icok batée lam laôt, ipeugah meuseujid. Kan beda bée ôk sagai ngon jén lawét nyoe. Icok batée meuseujid, ipeugah rumoh jih. Uroe nyoe jén lawét nyoe teungku ipajoh péng meuseujid. Nyoe watée tapeugah pajoh péng meuseujid nyoe, bék teubayang geutanyoe bahwa panitia meuseujid, kon. Inoe cit ka meunan ku, ikirém péng watée keu meuseujid 100 juta, teuka-teuka 100, teuijok 90. Teuka-teuka 100, teuijok 80, 20 teuk, ka ibagi-bagi lé jén nyan. Jén lawét nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, nyoe na ureuëng na beungéh, jén, bék jén-jén that, wahai ata meuseujid pajoh kibang kon jén. Ka, meunyoe meunan na masjid, nyoe Masjid Cahaya Teumbus u Langét. Nyang keudua, watée Nabi Isra dan Mi'raj nyan neukalon lom na cahaya, na teumpat nyang cahaya teumbus u langét. Rumoh nyang na aneuëk yatim lam rumoh nyan. Rumoh nyang na aneuëk ya, ureuëng po rumoh nyan berbuat baik kepada aneuëk yatim. Peue ta berbuat baik, geubri pendidikan agama kepada aneuëk yatim nyan. Nyan rumoh nyang na aneuëk yatim nyan, nyan cahaya teumbus u langét. Lôn tuan yakin 1000 persen di gampông Beurangong nyoe na rumoh nyang na aneuëk yatim. Teupo rumoh? Teupo rumoh nyang na aneuëk yatim? Pasti rumoh inong janda. Janda nyan terbagi dua. Toh janda nyang na aneuëk yatim, janda nyang meuninggai lakoe, aneuëk mantong ubit galom balek. Nyan keuh rumoh nyan nyang na aneuëk yatim. Saboh teuk na cit janda itinggai lé lakoe, kon meuninggai lakoe. Lakoe ka meukawen laén. Meunyoe meunan janda nyan payah takheun janda bolong. Laén peue ta neuneuk kheun. Meunyoe meunan rumoh nyang na aneuëk yatim cahaya teumbus u langét. Alheuh nyan toh lom, meunyoe meunan ka dua boh na lam gampông tanyoe, masjid na, aneuëk yatim na, saboh teuk. Na teumpat nyang cahaya meunembus tujoh lapis langét, yaitu rumoh nyang na ureuëng baca Quran, atau rumoh nyang na ureuëng baca kitab-kitab nyang meunyangkot deungon syariat Islam. Nyan keuh rumoh nyan nyang cahaya teumbus u langét. Meunyoe meunan Aceh nyoe jameun peureunah meusipreuk cahaya nyang na di Aceh, ho teumbus u langét. Jameun. Pakon lôn kheun jameun, beda ngon jinoe. Jameun teungku nyan di masjid, rata masjid di Aceh nyoe, na ureuëng beuet Yasin malam Jumat. Yasin. Di masjid na Yasin. Di sampéng masjid na rumoh ureuëng baca Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ureuëng baca surah Ar-Rahman. Sampéng rot uneuen masjid na ureuëng Idza waqa'atil waqi'ah. Ureuëng baca Waqi'ah. Di likot masjid, "Alhamdulillahilladzi anzala 'ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja." Ureuëng baca surat Kahfi. U likot nyan u timu masjid na rumoh lom. Alif teubaré a, alif baré i, alif keubaré u, a, i, u. Rumoh blah radeh Abu Tausi. Rumoh blah radeh Abu Wali. A nakum, ba nakum, rata ureuëng Aceh, maka teugeujak ureuëng Aceh u Medan jameun, itanyong lé ureuëng Medan, "Bapak dari mana?" Geujaweueb, "Saya dari Aceh." Hana geupeugah dari Beurangong, hana geuteupat lé ureuëng Medan. Ureuëng Beurangong, geupeugah Beurangong, meu-Google Map kadang na ituho. Ilôn nyoe bak seutôt-seutôt nyan lé ho ka buta-buta aku. Nyan nyang kana Google Map lawét nyoe kan. Meunyoe meunan jameun hana jiteupat, pasti watée itanyong lé ureuëng nyang na di Medan, "Bapak dari mana?" "Dari Aceh." Itanyong lé awak Medan, "Di Aceh berapa banyak teungku?" Geujaweueb lé ureuëng Aceh jameun, "Banyak teungku yang ada di Aceh sebanyak orang Aceh." Meunyoe ureuëng Aceh na 4 juta jiwa, 4 juta droe teungku nyang na di Aceh jameun. Pakon lagée nyan teungku? Ureuëng Aceh jameun nyan na nyang geuseumeubeuet tufah. Oh, na hanjeuet geuseumeubeuet tufah, jeuet geuseumeubeuet mahli. Hanjeuet geuseumeubeuet mahli, geuseumeubeuet yanah. Hanjeuet seumeubeuet nyang na, seumeubeuet bajuri. Hanjeuet matan takrib. Hanjeuet matan takrib.